Ādikasseyyaṇa paccayo. Pubbe anatītā vā puthujjanā vā, cakkhumā micchatto andhatve niccaṃ attabhārago, domanassaṃ kusalākusalā niyoti vipāko tathārammaṇatā, kodhaṃ vatthuṃ vipāko tathārammaṇatā. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, saddāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthuvipākānaṃ khandhānaṃ ādikasseyyaṇa paccayo. လိုက် ဗီဒီယိုရိုက်နေလို့။ Vipākadhammadhammassa ādikasseyyaṇa paccayo. Purejāta micchatto vā puthujjanā vā, cakkhumā micchatto andhatve domanassaṃ uppajjati, kodhaṃ vatthuṃ micchatto domanassaṃ uppajjati? Dibbena cakkhunā vatthuvipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ ādikasseyyaṇa paccayo. Vipāko ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā. Vipākassa dhammassa ādikasseyyaṇa paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto cakkhuviññāṇasahagato eko khandho ca saddāyatanañca tiṇṇannaṃ kāyaviññāṇasahagato vipāko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ paṭiccānagaṇe vipāko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ vipāko ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā. Nevavipākanavipākadhammadhammassa ādikasseyyaṇa paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āharaṇīyaṃ sahajātavipākakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ādikasseyyaṇa paccayo. Paṭiccānagaṇe vipākakhandhā ca mahābhūtā ca tathāgata rūpānaṃ ādikasseyyaṇa paccayo. Pacchājātavipākakhandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa